Jualan apa, Bu? Beli ini. Wah, jualannya banyak sekali. Ini apa ini? Ini Yupi. Iya. Oh, ini Yupi. Terus? Ada nyam-nyam, ada ini, ada ini, ada ini. Wow. Caca mau beli apa, Caca? Mau beli apa? Beli apa? Oke. Ini, Bu. Uangnya? Kambur. Ini loh, Bu. Ini yang dapat apa tuh? Itu lihat teman-temannya. Kita ulang ini anak ini. Oh, itu namanya apa? Leo. Oreo. Habis kita mau beli apa lagi? Nyam-nyam. Nih. Beli apa lagi? Oke. Apa lagi? Permen. Nih, Bu. Apa lagi? Pisang. Hah? Apa sih? Yang mana? Oke, nih. Uangnya mana uangnya? Mau beli apa lagi? Beli apa lagi? Ini ya. Beli. Beli, siapa yang mau beli? Beli, siapa yang mau beli? Kamu mau beli nyam lagi? Kamu? Nggak mau. Manja nggak mau beli nyam lagi. Ya beli aja, Caca. Nggak apa-apa, beli. Uangnya mana? Ini Yukinya juga ya. Ini juga. Oke. Sama ini juga. Oke, sama ini juga. Banyak kan? Sekarang gringkes. Itu apa itu, Ce? Nggak tahu ya, Bu. Oh, ditata lagi. Ada yang ini. Kedua. Dua. Oh, dihitung dulu, Ca. Dihitung. Ya, paling hitung. Dihitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan, yeay. Oke, belanjanya sudah selesai. Bye-bye dulu. Bye-bye. Kiss dulu. Muah. Jangan lupa Bye. like, subscribe channel Cici Caca. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Cacanya dimakan, Ce, ya? Iya. Cici makan apa? Makannya ya. Makannya Nyam-nyam. Caca makan apa, Caca? Makannya ada. Oreo. Coba sih Caca nyanyi dulu sih, sama nyanyi. Tunggu sayang ayah. Tiga. Sayang adik kakak. 1, 2, 3. Sayang semuanya. Yeay, tepuk tangan anak-anak. Bangun tidur. Terus mandi. Tidak lupa memasak gigi.
bangun tidur, Habis mandi, ku terus ku tolong ibu bersihkan tempat tidurku. Ih. Enak, Cip. Enggak, Yummy. kami. Halo, guys. Halo guys.